Nyob zoo, kuv yuav muaj ib txoj nim no txheej xwm kev Hmoob hu ua kev ua npog los yog ua chov tham pub rau nej tau mloog yom. Qhov no mas peb ua neej nyob no mas yog thaum uas muab ua zoo xav tiag tiag mas yog yuav muaj ib yam teeb meem dab tsi los cuam tshuam txog rau hauv yus lub neej uas lub neej txoj sia no ces yeej yuav tau muaj tej yam dab tsi uas tshwm sim rau yus qia ntawm yus lub qhov muag los lawm. Tab sis yog tias yus tsis ua zoo saib, yus tsis ua zoo soj ntsuam no ces yus twb tsis paub. Ho yog tias txawm yog paub los yog yus tsis muab siab rau thiab los yog yus yeej yuav hla tsis dhau yam teeb meem ntawd no ces qhov kev ntawd yeej yuav tsum raug yus xwb xwb thiaj tag no na. Mas ua ntej kuv yuav tham ua qhov txheej xwm Hmoob hais tias ua chov ntawd, kuv yuav muab kuv tus kheej piav ib qho luv luv me me no rau tsoom phooj ywg uas nyob rau saum huab cua no sawv daws mloog hais tias ua ntej ntawd kuv muaj ib qho yog xws li hais tias muaj ib hnub kuv mus plob lawm mas kuv mus nyob rau tom hav zoov ces tshuav tus niam tsev nyob rau hauv tsev. Cas muaj ib hmo cas lawv los nce chaw pw, cas cia li pom, nws cia li pom uas muaj ib tee ntshav, ib kab ntshav tshiab tshiab nrog kiag rau ntawm nws sab caj npab no, nrog kiag rau qhov no. Ces nws xav tias ntshe yog ua dab tsi raug los yog muaj kev txhab dab tsi. Ces nws txawm los muab nim no ntaub coj so tag ces tsis muaj kev txhab ib qho dab tsi hlo li. Ces nws txawm, kuv los txog tsev ces nws txawm muab tham qhia kuv. Ces tham tas ces yus niag txiv neej ces yus hais ncaj ces yus tsis tshua muab siab rau pes tsawg thiab los mas. Yus tham tas ces tsam puav chim puav xwb ces yus twb tsis nco qab lawm os. Ces dhau li ntawd twb tsis ntev na, dhau li ntawd plaub tsib hnub xwb ces kuv tsav tsheb mus sib nraus kiag. Sib nraus ces teb kuv lub tsheb piam tag nrho, tab sis kuj zoo hmoov hais tias kuv kuj tsis ua li cas li no na yom. Ces tej qhov no kuj yog muaj coj los piav hais tias kev kub ntxhov peb ua neej nyob no mas muaj tej yam yus zam tsis dhau thiab no na yom. Qhov no ntawm kuv tus kheej uas muab tham thawj thawj nqi ua li no yom. Ho txoj uas kuv yuav coj los tham rau sawv daws mloog tiag tiag no mas nws yog li no. Qhov no yog muaj ib tug Hmoob Yaj tham rau kuv na, tam sim no tus Hmoob Yaj ntawd nws twb tso lub ntiaj teb no tseg ntev lawm. Mas nws hais li no, nws piav rau kuv na, tham rau kuv mloog, nws hais li no. Kuv yuav tsis piav txog tus txheej xwm uas thaum uas lawv cuab yim neej ntawd, niam thiab txiv thiab cov tub ki ntawd lawv li npe na, thiab yuav tsis hais txog lawv lub zos thiab, vim rau qhov tias niaj hnub nim no kuv paub tias lawv tseem nyob na. Ces kuv txawm yog tias lawv hnov lawv los kuj thov zam lub txheej pub kuv tham thiab yom, rau qhov tias kuv tham los kuv twb tsis noj leej twg nkaub tsis tuav leej twg npe, tham tso saum huab cua xwb yom. Kuj tsis yog tias tham es ho yuav muab tswv tib neeg los yog yim tib neeg ntawd coj los mus thuam hais tias vim yog lawv tsis zoo li ub li no, tsis tau hais li no. Uas hais tias muaj tej yam kev zoo li no mas peb ua neeg nyob mas txawm yog qhov twg los peb yuav tau xyuam xim thiab yuav tau soj ntsuam tej yam kev no thiab no na yom. Ces yim tib neeg ntawd ces nws mus li no, muaj ib hnub ces lawv cov zej zog lawv mus plob ces lawv mus caum nqaij no, ces lawv mus coj aub huv tib si los yog coj neeg mus caum huv si no. Ces lawv muaj uas ib daig qub teb mas txoj kev mus li no, txoj kev mus li no ces lawv luaj kiag daim teb nrad los tig nkaus rau ntawm txoj kev no. Ces txoj kev nyob kiag ntawm uas nim no daim luag teb no. Ces thaum no ces cov tib neeg tos tus nqaij ces tos tus txoj kev ntawd tshab plaws os. Ces cov caum ces caum nram qab no los mus os. Lawv caum nram qab no los mus ces lawv caum kiag tus npua khiav kiag los txog ntua ntawm qab ke no ces sab pem qaum kev ces yog ua hav zoov. Thaum ua hav zoov lawm ces ob sab ces nqha tag nrho na, ob sab ces nqha tag nrho. Ces tshuav kiag li ib dag ntau ces thiaj yog ua kiag ib kab me nyuam nroj me me fab fab los cuag nkaus rau ntawm qaum kev xwb. Ces yog dhau plaws ntawm kab fab ntawd li uas yuav luag ib lub qua tsev pem no ces do kiag lawm thiab no. Ces tus npua los kiag nram qab ke los txog ntua ntawm qab ke ntawd ces thaum uas lawv los caum yuav luag tau tus npua ces tus npua tib plhaw hla kiag txoj kev no los mus. Hla kiag txoj kev no los mus ces nws tsij ntsoos qhov uas fab fab pem no, kab nyuag fab me pem dhia kab ntawd no, tib plhaw los mus ces lawv hnov koog no xwb ces pom ua nim no kab nroj ntawd coj nto xwb ces saib no ces dhau qhov sab pem qhov nqha pem tsis pom tawm pem li, tsis pom tus npua tawm pem hlo li no. Ces lawv thiaj tias yog ua cas twb dhia los kab ntawd cas nej tsis tua thiab cas ho, lawv cov tos lawv tias dhia los kab ntawd ntag tab sis tsis pom tawm pem, yuav tos tawm qhov nqha mas tua no tab sis tsis tawm pem li no. Ces thaum no ces lawv thiaj los mus xyuas, los mus xyuas txog qhov chaw ntawd ces tsis yog li cas, yog uas thaum ub muaj nim no xyov yog leej twg ntov ntoo, cov ceg ntoo vau los xyov yog cov ntoo ntawd nkoj cag na, ces muaj ib tug ceg ntoo vau sab pem qaum kev pem tuaj yuav luag txog ntawm qaum kev ces kiag xyuv xyuv fab ntag. Ces tus nim no tus ceg ntoo ntawd taw ntxis li no tuaj, ces thaum tus npua dhia dav los ces npua cuab ceem rau kab fab ntawd ntag no. Ces tus npua tib plhaw no ces ua zog tag nrho ntag ces teb nrau kiag tus ceg ntoo sab pem no, nrau kiag teb tus npua qwb txwm no dham kiag. Thaum nws lub qwb txwm dham kiag ces nws twb vau kiag nws lub cev no nplawm no los mus ces teb nws lub ntsag dham kiag thiab. Ces tus npua tuag kiag thaj chaw, tuag kiag tam sim ntawd ntag, khiav tsis tau ib ruam li. Ces cia li huaj huaj cheej tuag ntawd xwb. Ces lawv los saib ces ib txhia hais tias, Ub, tsis yog tua ces tsis noj. Ib txhia kuj hais tias, Ub, yus puas yeem caum nws thiaj khiav na, nws khiav thiaj tsoo na, cas yuav tsis noj, nqaij los tsis noj ces ruam xwb mog, hais li no. Ces hais kiag tias ib txhia cov xav hais tias yuav noj ces cov ntawd noj, ho cov xav tias tsis noj ces cov ntawd kuj tsis noj na. Ib txhia noj ib txhia tsis noj. Ces thaum tus npua ntawd ces nyob rau zaum ntawd ces nws dhau los li ntawd los, dhau los li ntawd lawm ces tsis ntev ces muaj ib yim tib neeg nyob rau hauv lawv lub zos ntawd uas lawv pab tuaj caum nqaij ntawd ntag os. Muaj ib tug txawm tuaj ua daim teb ntawd, txawm tuaj luaj daim teb ntawd ntag no. Ces tuaj luaj kiag tau daim teb, muab daim teb hlawv tag nrho cog kiag nplej txij ntua hauv caug xwb ntag. Ces tus tswv teb ntawd mas nws muaj ob tug tub, ib tug ntxhais, tus ntxhais yog tus hlob ces tus ntxhais twb mus yuav txiv lawm. Ces thaum no ces ob tug kwv tij ntawd tuaj mus ces tuaj mus ua teb ces tus kwv mas tseem me os, tus kwv tsis tau txawj ua teb, ho tus tij mas txawj ua teb lawm. Ces tuaj ces tus tij txawm txib tus kwv hais tias, Koj mus nqa dej, nqa dej kuv haus tso kuv yuav mus ua teb no. Ces tus yau los kuj tawv ncauj thiab los niam txiv tsis mus ces kuj tsis mloog lus thiab. Ces ob tug kwv tij ntawd mus pw pem teb mas nkawd kwv rab npws no. Ces rab npws ntawd ces no raws li tus tij laug paub ces rab npws ntawd tshuav ob lub mos txwv nyob hauv no. Nws paub mas yog, ntsuam ib qho no lawm, nws paub mas yog peb lub, tab sis nws tus yawm yij coj mus tua kauv ces ua ntej ntawd tus yawm yij coj mus tuaj nqa rab npws ces nws mas nws tsis paub, tab sis nws niam nws txiv mas paub. Ces tuaj nqa rab npws lawm ces tus yawm yij tua kiag tau ib tug kauv ces tus yawm yij twb xa cov nqaij kauv tuaj rau uas niam tais yawm txiv uas yog ob kwv tij ntawd niam thiab txiv noj. Ces thaum no ces tus tij xav hais tias tus tij laug uas tus yawm yij no twb muab uas tua ib lub lawm ces hauv tshuav ob lub no. Ces tus tij laug txib tsis tau tus kwv mus ces tus tij laug txawm tias kav tsij mus na, koj tsis mus kuv xuas phom tua koj ntag ho no. Ces qhov no yog qhov uas nim no teeb meem ntag. Ces tus kwv los kuj tawv ncauj thiab tsis mloog lus thiab no los mas, los kuj tsis tsim nyog hais tias nim no pas muaj ntaus yuav ntaus ces muab pas ntaus xwb mas. Txawm hais tias tus kwv txawm twv kiag ntag, koj yuav tua tua, tua, npau siab ntxhias no tua, tua kuv ntag, kuv nyob qhov no no. Ces tus tij laug tias koj hais dag hais tiag mas tiag tua no. Ces tus tij laug muab rab npws tsawv nkaus los ces chua taij lub dhia rhees ces chua kiag taij ob lub dhia rhees ces no nqa hlo ces taij nrov ntwg ces niag kwv hauv siab dhau tshab plaws huv si ces tus kwv ntog nrees tuag kiag ntawd ntag, nti tsis tau li. Ces tus tij laug saib zoj tias zaum no cas tus kwv tuag tiag lauj, cas zaum no tua tus kwv tuag tiag. Es hauv no yeej muaj ob lub mos txwv xwb ne, tus yij twb coj mus tua peb lub tua ib lub lawm tshuav ob lub xwb ne, cas tsam no tseem tshuav ib lub nyob hauv thiab. Tiam sis nws paub tsis txog qhov hais tias tus yawm yij tua tag ces tus yawm yij twb ntim ib lub rau lawm thiab ces twb peb lub li qhov qub lawm no. Ces thaum no ces nws tsis paub na, ces nws xav tias tus yawm yij tua ib lub ces tshuav ob lub xwb no yom, ces nws tshuav ob lub tag ces nws nta hlo ces tua nws kwv ntag no. Nws tua mas nws npaj tias tua hem qhuav xwb no yom, tab sis hauv tshuav mos txwv no na. Ces taij nrov ntwg ces nws kwv ntxeev ntog nrees ntawd tam sim ntawd no ces, thaum no ces tus kwv tuag kiag ces thiaj li los mus hais txog rau niam thiab txiv lawv tuaj, niam txiv kwv tij neej tsa lawv tuaj saib tag ces thaum no ces nim no nom tswv tuaj ntes kiag tus tij laug mus kaw. Ntes kiag tus tij laug mus kaw ces muab tus kwv coj mus ua koob ua hmoov pov tseg tag ces lub sij hawm ntawd mas tej nom tej tswv lawv kuj tsis tau nruj thiab luag txoj cai kuj yeej tsis tau yom ceev li tam sim no. Tej nom tej tswv nyuam qhuav muaj teb muaj chaw xwb, luag kuj yuav raws li pej xeem yeb huj yeb hais thiab. Ces nom tswv lawv kuj hais tias yog li no peb ntes mus kaw lawm tab sis mas saib neb ua niam ua txiv neb yuav hais li cas no. Ces thaum no ces tus ob niam txiv laus kuj xav hais tias kuj tsis yog txhob txwm tiam sis mas tej me nyuam ua tau teeb meem xwm txheej tawm tuaj lawm ces zaum no ho yog tsis hais yuav tsis muab tus tij laug tso los ces tus kwv twb tuag lawm, ces yuav tsis muaj tib neeg leej twg yuav los mus ua nim no liaj ua teb yuav los ua mov rau ob tug laus noj. Ces nkawd kuj hais tias, ua li no, tus kwv twb tuag lawm ces thov nom tswv zam lub txim pub tso, kom lawv tsis txhob aus lwj, tso tus tij laug tso los mus ua npaj rau ob tug laus tau, ua rau ob tug laus noj no. Ces tej nom tej tswv kuj muab nkawd tso los mus, muab nws tso rov qab los mus yug ob tug laus no na. Lub sij hawm ntawd mas yog sij hawm ntawd ua tau li ntawd os, ho yog lub sij hawm no mas yeej tsis tau li ntawd li lawm ntag na. Tsuav yog hais riam phom raug no ces luag hais tias yog kom maiv a ya lawm no ces yeej los sib zam txim tsis tau li na. Yog kom maiv pheej lauj no ces lawv tseem sib zam txim tau thiab, hais tseem muaj chaw mus chaw los lawv tseem muaj kev nplua mas tseem tso tau thiab no. Ces tej yam no tham ua rau peb nim no kwv tij phooj ywg sawv daws ua lub chaw xav hais tias peb txoj kev ua neej nyob no mas muaj tej yam yus xav tsis txog, yus kuj tsis xav hais tias yuav tshwm sim, tab sis thaum yuav tshwm sim mas yog hais tias me ntsis me ntsis, koj mus mus koj cia li mus ntog tom tej xwb no mas kuj tsis muaj tsis pom dab tsi. Ho yog tias yam dab tsi uas yuav los cuam tshuam txog yus lub neej txoj sia ntag no ces rau hauv yus lub cuab yim neej no ces yuav tsum tau muaj tej yam tshwm sim los hais txog peb kev Hmoob uas coj dab coj qhua na. Ho tsis paub hais lawv cov uas coj kev cai tshiab mas xyov. Xyov lawv puas thwm txog tej no na yom. Txawm lawv thwm thiab tsis thwm los tsis yog teeb meem rau peb na, nyob qhov no yog lawv li feem, lawv li xyuas, lawv li qeb, lawv li dua na. Ces txoj nim no txheej xwm no muab tham los xaus li no. Es lwm zaus muaj sij hawm no kuv mam tham dua zaj tshiab pub rau kwv tij phooj ywg sawv daws tau mloog dua na. Nyob zoo sawv daws na.